Buongiorno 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 Hai pizza Così? Posso? Certo Buono un attimo signorina ci mettiamo poco Il pizza, bello, bello il pizza Ci ha mai stato? Sì sì, di recetto, guarda Sono dovuta fare Passaggio Allora Perfetto Perfetto E' brava di niente E' brava di niente E' brava di niente E' brava di niente Signora, vabbè Perfetto Arrivederci, buon viaggio Grazie Buongiorno Buongiorno Grazie Arrivederci Stia fermo Venga Lasci la paniglia qui Grazie Venga qua Venga qua Venga qua Calmo Ehi Sono loro tra 20 minuti Devo andare a Catania Venga, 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 venga Venga qua Controlliamo Ehi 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 Piano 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 Sia tranquillo Ehi Questo è il privacy Venga qua Venga qua Venga qua Venga qua Venga qua Venga qua A posto Arrivederci No, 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 no No, è che è privacy Allora, se lei vuol partire Io devo controllare Eh, cialo, c'è l'aereo tra 18 minuti Devo andare Devo controllare la paniglia Ehi, come sei fiscale Sono male Ci mettiamo a bordo Ma non c'è niente Ma non c'è niente Ma non c'è niente Che è fuoco, guarda La tengo con un disco Sono sicuro che non c'è niente Allora, io devo controllare Devo fare il mio lavoro Eh, ma io devo prendere il volo però Mettiamoci d'accordo Dei lavora e io vado a fuoco Perché, cos'ha in questo periodo? Niente, non tengo niente C'è soltanto una calcolatrice E' una calcolatrice E' una calcolatrice Non è niente Allora, ci mettiamo poco Così lei prende il volo Ah, per una calcolatrice Una calcolatrice No Eh, eh Forza Catani Perché? Lei è di Uvendino? Sì Ah E questa sarebbe la calcolatrice? Maresciallo Noi a Catania I conti Così li facciamo Arrivederci Grazie